Baengh orn mbuo yietc zungv Iu-Mienh 12 fingx oc. Ih hnoi se aengx lengc jeiv nyei hnoi oc. Duqv zipv naaiv dangc wuonh nyaanh gorx nyei ndau wuov kuv waac daaih fungx faaux naaiv bun taux mbuo yietc zungv Iu-Mienh 12 fingx. Dongh haaix dauh eix duqv zuqc muangx wuov lomh nzoih bieqc daaih caux jienv muangx oc. Haiz gorngv se ih zanc hnoi mbuo mienh nyei 7 hlaax 14 naaiv aengx maaih norm wuic maaih norm zipv. Mienh muoz-doic mbuo yiem go yiem fatv dongh haaix dauh maaih ziangh hoc eix duqv zuqc mingh nziaauc wuov lomh nzoih mingh nziaauc oc. Taux naaic mbuo daaih aengx buangh oc. Laengz zingh yietc zungv mienh muoz-doic mbuo zorqv jienv ziangh hoc bieqc daaih muangx waac oc. Jiex naaiv daaih, naaiv se ih hnoi maaih ziouc nongx, sin daaih atv waac se dangc wuonh nyaanh nyei naaiv Sacramento, sin daaih mienh gorngv naaiv 5 hlaax, sin daaih ih hnoi mbuo mienh nyei naaiv 16, 21 hnyangx, 16 aqv. Se duqv gorngv norm video cuotv daaih buangh ninh fun-faqv naamh nyouz oc. Yietc zungv 12 fingx mienh, mv gorngv ninh fun-faqv Tin-Hungh nyei fun-faqv naamh nyouz. Loz-hnoi mbuo gorngv Bienh Hungh, a'zanc ninh se nzuonx mv baan seix. Mienh gorngv Tin-Hungh nzuonx yaangh mv baan seix, se daaih gorngv deix tengx ninh gorngv jienv naaiv, buangh taux ninh fun-faqv naamh nyouz, mv gorngv yiem njiec norm deic-bung ziouc dingh lungh ndiev. Hnangv se gorngv taux naaiv deic-bung lungh ndiev nyei jauv, duqv buatc duqv taux nyei jauv. Yie mbuo se mingh taux naaiv mbuo mienh nyei 5 hlaax, saeng-feix, duqv ninh mbuo aengx koi norm wuic daaih. Liuz se daaih gorngv deix jienv naaiv buangh taux mienh muoz-doic, ninh mbuo lungh zaangc, ninh mbuo se duqv buatc duqv haiz taux ninh mbuo gorngv saeng-feix koi daaih maaih norm wuic liuz, yie mbuo aengx taux naaiv 10, saeng-10, 5 hlaax aengx saeng-10, aengx koi norm wuic daaih. Ga'ndiev koi hungh oc, norm wuic naaiv ga'ndiev koi hungh nyei wuic, saeng-10 mv ndorm, yie mv baac aengx njiec ga'ndiev taux koi hungh dinc, se daaih feix koiv luangh hungh nyei dinc mingh. Mbuo nyei njiec lungh ndorm nziouv, hietc dimv lengh dien, se daaih gorngv naaiv 8 mong lengh deix, duqv njiec taux ga'ndiev koi hungh dinc mingh mangc ninh mbuo koi wuic daaih, buangh taux mbuo, mbuo mangc ninh mbuo zoux nyei jauv daaih bun mbuo zunh cuotv naaiv baamh gen, bun mienh muoz cien-ceqv haaix dauh oix sienx yaac sienx, mv sienx yaac mv benx haaix nyungc. Yie se duqv taux, duqv taux duqv buatc, duqv haiz duqv hiuv, liaac za'gengh taux, mienh gorngv taux yaac gengh taux, daaih bun mbuo, daaih bun ninh fun-faqv naamh nyouz dauh dauh hiuv oc. Buatc koi hungh zaeqv naaiv koiv, zaeqv deix koiv aqv, se daaih gorngv jienv naaiv, mbuo zaeqv daaih naaiv faix tin koiv, caux naaiv dongh tin koiv. Ninh faix tin koiv naaic wuom haih buangv faaux, ninh mbuo haih bungx ndau-caa, ninh nyei ndau-buoz haih njiec. Nzunc hnoi naaiv ndau mv bung ninh haih faaux, haih nqaai, wuov bung aiv njiec, ninh buangv wuom buangv faaux. Ninh mbuo yaac zaeqv, buatc zaeqv deix ninh gorngv, zaeqv daaih mangc wuov bung naaic, mangc maiv buatc, daaih hnangv geh zorng nor. Mbuo fiuv ziuc mangc mbuo m'bung naaic buatc hnangv nor. Yie mbuo mv bung Meiv Guoqv deic-bung naaic buatc nqaai, nqaai daaih ga'ndiev koiv-ndoqv naaic hnangv daic ndau wuov sai hui, hnangv hui nor mbopv baeqc nyei aqv. Se daaih gorngv deix jienv naaiv duqv buatc ninh mbuo nyei jauv zoux daaih. Wuom gorngv taux ninh Tin-Hungh gorngv wuom nyei jauv mbuo ganh mv hiuv. Wuom nyei jauv naaic ninh daaih ndoqc kuv doz faaux ndoqc nyuonh, ndoqc nyuonh doz njiec ndoqc kuv, daaih dungx deix wuom koiv wuom mv baac liuz wuov nzunc hnoi ninh mbuo zaeqv gan ndaamv koiv jiex, liuz wuom haih buangv, lungh aengx haih hepc. Ninh gorngv hnangv nor, zaeqv daaih naaic mv bung wuom nqaai nor lorz mv duqv hopv. Wuom haih njopc ndau haih njopc douz, nqaai jiex ndaangc. Liuz nzunc hnoi naaic, ndau nqaai ndau njopc douz faaux nor maaih haih cuotv douz-sioux, haih congx mienh, haih benx baengc, maaih deix jauv, maaih huaav bung, mbuo bung wuom haih buangv faaux, ndau haih aiv njiec. Gorngv bun mbuo 12 fingx mienh dauh dauh bieqc hnyouv. Dongh saeng-10 mv ndorm oc. Lungh ndorm hietc dimv yie mbuo duqv njiec mingh koi wuic, duqv buatc ninh mbuo zoux daaih nyei jauv bun 12 fingx dauh dauh duqv hiuv liuz. Gorngv taux mbuo se gorngv ninh mbuo zaeqv naaiv ndau mbuo mv bung mv noic duqv hopv, yie aengx naaic taux Tin-Hungh naaic gaax ninh, nyungc haaix nor haih duqv noic duqv wuom hopv. Ninh gorngv oix zuqc zuei, yietv zuei nor wuom cuotv mv bung mbuo duqv hopv, huaav bung haapv njiec hnangv nor oc. Gorngv wuom yiem mv baac yietc hnoi caux yietc muonz nyei lungh ndiev. Ninh gorngv hnangv nor, gorngv hnangv maiv zuei aqv nor daaih yiem mouc maanc ninh. Se daaih gorngv jienv naaiv bun mbuo 12 fingx mienh dauh dauh hiuv. Liuz ninh mbuo yienc mv baan lungh ndiev, yienc daaih lungh jangv ndau hepc. Mv nzunc hnoi ninh mbuo yienc daaih ndau oix zuqc fih nqetv caux lungh fih ndongc. Se daaih yienc daaih nor, gorngv hnangv mba'hnoi mv haih hmuangx oc. Gorngv daaih bun mbuo 12 fingx mienh dauh dauh bieqc hnyouv. Mv lungh mv haih hmuangx, lungh njang daaih hnangv doix mv maaih lungh muonz aqv, daaih njang hnangv. Sin daaih hnangv naaiv gorngv, wuov lungh zaangc ninh mbuo nqenx daaih, ndau ninh mbuo nqenx gan guatc lungh jiex liuz, ndau nqenx daaih jangv fingx nqetv, lungh caux ndau jangv fingx nqetv liuz, nzunc hnoi daaih mv haih muangx. Sin daaih ninh mbuo yietc lungh ndiev nyei jauv hnangv nor. Aeqv, zanc naaiv gorngv hnangv gorngv hnangv mbuo ninh nyei mienh maanh baeqc fingx, naaiv lungh ndiev naaiv mv gorngv naaiv lungh ndiev mienh maanh naaiv aengx faanv nzunc daaih liuz nor, ninh mbuo yaac mv zaeqv koiv. Da'faanh mienh faanv zoqc liuz mv zaeqv koiv. Ninh gorngv hnangv nor, weic zuqc faanv daaih zuqc nyungc, faanv daaih naaiv ninh mbuo guaaic Tin-Hungh mbuo caux feix koiv luangh hungh. Naaiv se dorn-da'naix oc, ninh nyei dorn. Naaiv se daaih gorngv jienv naaiv loz-hnoi mbuo gorngv heuc Bienh Hungh. A'zanc ninh tiuv daaih heuc Tin-Hungh, laaix zuqc ninh mbuo zorqv zuiz mingh. Mv deix jauv sic dauh ninh mbuo daaih zimh daaih lauh ndaauv. Mienh gorngv lungh hnoi ninh mv duqv cuotv seix, ninh oix zuqc dingc zuiz nyei jauv. Liuz zanc ninh cuotv mv baan seix daaih caux jienv guaaic mba'ong hungh mbuo, gu'nguaaic mba'ong hungh mbuo, ninh mbuo heuc Tin-Zou Hungh oc. Se gorngv jienv naaiv bun taux mbuo 12 fingx dauh dauh duqv hiuv, guaaic mba'ong hungh naaic heuc Tin-Zou Hungh. Liuz nzunc hnoi yie mbuo aengx, ninh mbuo duqv kaux mv deix jauv gorngv daaih nyei jauv liuz, ninh mbuo oix yienc naaiv lungh ndiev nyei jauv maiv haih hmuangx hnangv nor. Liuz se daaih mbuo mv bung aqv gorngv haih nqaai ninh yaac maiv wuom hopv, caux ninh haih njopc douz. Mv zeiz nor gorngv hnangv mv nqaai, ninh mbuo mv zaeqv koiv, koiv daaih wuom mv faaux aqv. Daaih hnangv naaiv nyei ndau-mbienv, ndau biopv njiec, se gorngv bun mbuo 12 fingx mienh dauh dauh duqv hiuv. Yie mbuo buatc nyei jauv, zoux daaih nyei jauv ih ndorm, a'hnoi nyei hnoi mbuo mbiei saeng-ziepc naaiv ndorm naaiv, duqv buatc ninh mbuo zoux daaih hnangv nor gorngv koi hungh mbuo caangh laangh nyei jauv, ninh mbuo zoux daaih hnangv nor, yienc lungh ndiev hnangv nor. Aeqv, gorngv taux mv deix baengc zingh jauv, aengx gorngv taux baengc bieqc baengc zingh nyei jauv, ninh mbuo yaac mv daaih mv gaengh haih nzengc siepv. Mv zeiz daaih aengx maaih camv faaux baengc zingh jauv yiem naaiv mingh. Se daaih aengx maaih ziex nyungc baengc. Ninh mbuo baengc naaiv daaih mv siou oc, mienh muoz doic. Meih mbuo mingh lorz nyanc lorz hopv, meih mbuo oix zuqc buang jienv. Naaiv zorngc mienh mv buang aqv, mbuo yaac mv buang naaic mv zeiz. Naaiv lungh ndiev ninh mienh maanh baeqc fingx, ninh heuc yie zunh daaih bun ninh mienh maanh baeqc fingx, ninh fun-faqv naamh nyouz, dauh dauh oix zuqc diem jienv. Nduqc dauh nyei mienh gorngv gauh dauh goux gaux mienh nyei buonv-sin, ninh gorngv hnangv nor. Naaiv deix baengc zingh jauv daaih ninh mbuo bungx njiec daaih. Naaiv pou jienv naaiv baamh gen, naaiv ninh mbuo daaih oix zuqc sorn. Ninh yaac oix zuqc hnoi naaiv ninh daaih maiv ziouh dingh buatc ninh fun-faqv. Naaiv yie mbuo youh gormx aqv, naaiv ziouh dingh lungh ndiev naaiv mingh gau gormx nzengc mv baac ninh fun-faqv naamh nyouz buatc doh naanc kouv, maiv ziou maiv fouv. Ninh gorngv hnangv nor. Naaiv sou-nzaangc nyei jauv yaac loz-hnoi ninh yaac duqv sai nzoih bun ninh mbuo ziouh dingh sai nzengc. Mv nzunc hnoi ninh daaih aengx oix zuqc yienc naaiv mv baan lungh ndiev jiex daaih. Mbuo Iu-Mienh maanh, ninh mienh maanh baeqc fingx, ninh fun-faqv naamh nyouz daaih zingx daaih duqv daaih njien-youh. Se daaih gorngv jienv naaiv bun mbuo haaix dauh oix sienx yaac sienx, mv sienx mv benx nyungc. Yie se duqv buatc duqv taux nyei jauv. Gorngv daaih bun mbuo 12 fingx mienh dauh dauh bieqc hnyouv nyei naaiv mingh. Mhaav fiuv ziuh deic-bung, ninh mbuo mv baac box duqv ziex nyungc jauv njiec mhaav deic-bung, mbuo ganh mv buatc mv hiuv. Se daaih gorngv jienv naaiv bun mbuo 12 fingx dauh dauh duqv hiuv. Liuz mv bung se daaih maaih ninh se daaih njiec, ninh วิญญาณ njiec daaih yiem jienv zepv jienv dongh naaiv mbuo deic-bung. Mbuo fiuv ziuh deic-bung gorngv za'gengh wuom yiemx meih mbuo maanc bung, mv baac ninh ndongc haaix zuqc bienh daaih ninh nzangv zepv jienv zuov jienv. Meih mbuo ndongc haaix yaac daaih zuqc buov hung. Se daaih zuqc buov jienv benx ninh nyei hungh in, benx ninh fun-faqv naamh nyouz. Se daaih gorngv bun mbuo dauh dauh duqv hiuv oc. Gorngv nzunc naaiv buov hung, se daaih gorngv taux bun mbuo gorngv 12 fingx. Da'yietv buov hung oix heuc ninh Tin-Hungh oc. A'zanc naaiv nyungc-nyungc nungc zien, mv zeiz gorngv nungc jaav. Nyungc-nyungc gorngv daaih zien, mv zeiz jaav oc. Gorngv daaih bun mbuo dauh dauh hiuv naaiv lungh zaangc gorngv waac mv baac ninh mbuo nziang jienv mbuo nyei waac nyei jauv, gorngv daaih zeiz ninh mbuo waac fai mv zeiz. Gorngv daaih mv zeiz ninh mbuo waac, mbuo yaac ninh mbuo haih zorqv zuiz. Se daaih gorngv bun mbuo 12 fingx dauh dauh duqv hiuv. Meih mbuo haiz liuz, dauh dauh oix zuqc buov hung gengx jienv ninh, tengx ninh. Ninh daaih njiec daaih goux mbuo naaiv baamh gen nyei jauv. Gorngv taux mv nzunc buov hung naaiv heuc naaiv taux naaiv Tin-Hungh oc. Daaih da'yietv naaiv heuc Tin-Hungh. Tin-Hungh aqv, nzuonx yaangh zien mbuo nyei hungh. Ninh gorngv Tin-Hungh nzuonx yaangh aqv, zien-zien hungh. Tin-Hungh aqv, maanc-maanc hungh, maanc-maanc hungh. Ninh gorngv hnangv nor. Se daaih gorngv deix bun mbuo 12 fingx dauh dauh duqv hiuv. Liuz naaiv se aengx maaih taux kuv fing. Kuv fing dongh wuov zanc yie zorqv ninh gorngv lungh jangv njapv ninh wuov. Aav zanc yie mbuo mingh mv baac daaih buo jauv buo dauh mingh haaix, se daaih gorngv bun mbuo 12 fingx dauh dauh bieqc hnyouv. Liuz se daaih maaih kuv fingx mv baac zien fingx oc, zien mbuo nyei kuv fingx kuv sokv naaiv, zien fingx zien sokv. Ninh gorngv, nyutc daix lingh hungh, heuc taux buov hungh, heuc taux nyutc daix lingh hungh, ziuh njang hungh, heuc taux feix koiv luangh hungh, zien koiv hungh. Se gorngv taux bun mbuo 12 fingx dauh dauh duqv hiuv liuz, ninh jauv se daaih tengx ninh douc deix jienv naaiv yietc lungh ndiev nyei jauv. Gorngv daaih ninh baengc zingh jauv yaac mv siou. Ninh mbuo se daaih bungx jienv naaiv mbuo naaiv baamh gen pou jienv naaiv. Heuc ninh fun-faqv naamh nyouz mingh haaix lorz nyanc lorz hopv. Meih mbuo zuqc buang jienv nzuih, zorc mienh mv buang naaic, mbuo zuqc buang jienv mbuo nyei. Se mv gorngv yiem haaix norm deic-bung ziouc dingh lungh ndiev. Gorngv hnangv meih mbuo yiem naaiv Meiv Guoqv daaih ninh nyei dorngx, daaih naaiv Tin-Hungh nyei dorngx, ninh nyei dinc. Meih mbuo se corc mv zuqc buang, maaih ninh, ninh njiec daaih goux jienv mbuo. Se daaih gorngv deix bun mbuo dauh dauh bieqc hnyouv. Se daaih corc mv zuqc gamh nziex. Mv deix baengc zingh yie daaih loz-hnoi yie mbuo yaac duqv buatc nongx njiec nyei jauv, ninh mbuo yaac daaih dorh jienv mbuo mingh, dorh jienv mbuo buatc nyei jauv. Oix zoux nyungc lungh ndiev mv baac ninh mbuo daaih zuqc mbuox yie zunh daaih bun mbuo 12 fingx dauh dauh duqv hiuv. Laaix zuqc loz-hnoi yie mv baac mingh duqv taux ninh nyei dinc, ninh daaih haih nqoi duqv njiec daaih, haih cuotv seix daaih taux mbuo lungh ndiev yiem naaiv baamh gen. Se daaih wuov ninh nyei wuonh mbaeqv njiec, zien ninh yiem gu'nguaaic lungh oc. Se daaih gorngv bun mbuo 12 fingx mienh dauh dauh duqv hiuv. Liuz gorngv taux ninh baengc zingh jauv nyei jauv, se daaih bun mbuo 12 fingx dauh dauh duqv hiuv liuz, heuc mbuo zuqc ninh fun-faqv naamh nyouz dauh dauh zuqc buang nzuih baengx nyei jauv hnangv nor. Se daaih meih mbuo mv dungx bungx laangc. Naaiv se maaih camv nyungc baengc nyei jauv, maaih sin huv, maaih naaiv ndopv peux nyei jauv, maaih sin huv nyei jauv, maaih jaang dangx nyei jauv. Ninh maaih camv nyungc baengc nyei naaiv mingh mv baac se daaih gorngv jienv bun mbuo. Haiz gorngv yietc lungh ndiev maanc maanc baeqc fingx lungh ndiev ziouc dingh haih faanh lunc, ninh mbuo haih bungx ninh mbuo nyei ndie-doqc cuotv daaih doqc mbuo baamh gen. Mv baac mv gamh nziex maaih ninh, maaih ninh njiec daaih goux mbuo, maaih jienv ninh mbuo tengx jienv. M'deix jauv ninh mbuo baac baac bun zoux, baac baac bun ceux waaic lungh ndiev. Liuz wuov nzunc hnoi mbuo mienh daaih cuotv mbuo mienh nyei mienh fingx, haiz gorngv bun mbuo 12 fingx dauh dauh duqv hiuv. Liuz wuov nzunc hnoi gorngv hnangv daaih maiv yietc lungh ndiev ndau haih biopc hnangv nor, haih biopc njiec daaih ninh paaiv ziangx lungh ndau, paaiv ziangx ndau gan lungh jiex. Liuz wuov nzunc hnoi lungh jangv ndau hepc, nzau yaac hepc. Wuov nzunc hnoi ndau daaih maiv haih hmuangx aqv. Daaih hnoi-hnoi njang daaih lorqc maiv haih hmuangx. Se daaih gorngv bun mbuo 12 fingx mienh dauh dauh hiuv. Naaiv yie mbuo caangh laangh nyei jauv, koiv-hungh mbuo caangh laangh nyei jauv hnangv nor zoux. Liuz yie mbuo aengx taux dongh naaiv mbuo nyei 16 m'ndorm, m'ndorm 16 naaiv, yie mv baac caux jienv ninh mbuo aengx faaux nzunc guaax lungh zaangc, ninh mbuo aengx koi norm wuic daaih. Koi norm wuic daaih liuz ga'ndiev koiv-hungh dinc, ga'ndiev naaiv ninh mbuo douz-fouv hungh mbuo, duqv deic hungh, ninh mbuo dingc maeqc biouv mbeu faaux gu'nguaaic, bun mbuo buatc zipv gu'nguaaic lungh zaangc. Se daaih ninh mbuo mbeu 100 norm maeqc biouv faaux daaih, lorngx jienv ndau ninh mbuo muonh tei, lorngx jienv ndau ninh mbuo nyei yunh pangh. Liuz se daaih mouh pangh yaac mv gaengh zorqv, daaih dangh buatc ndortv njiec mingh, ndortv njiec ga'ndiev. Naaic yaac nzunc hnoi aengx mbeu 100 norm faaux, ninh mbuo zorqv 82 norm, 88 norm maeqc biouv, maaih 12 norm ndortv njiec ga'ndiev. Ninh mbuo dingc guaax lungh, dingc ga'ndiev ndau. Se gorngv bun mbuo 12 fingx dauh dauh duqv hiuv yiem naaiv mingh. Ninh mbuo dingc deix maeqc biouv caux nyungc, ndau oix zuqc nungc guaax lungh zaangc njiec daaih tengx, oix zuqc goux ga'ndiev ndau. Ninh mbuo gorngv hnangv nor, mv goux nor ga'ndiev koiv-hungh haih mbienv deix ndau nzengc nzengc aqv. Se gorngv bun mbuo 12 fingx dauh dauh bieqc hnyouv. Se daaih duqv zipv maeqc biouv ninh mbuo koiv-hungh mbuo, kuaaic ndau mba'ong hungh mbuo, Tin-Hungh se duqv zipv deix maeqc biouv siou gu'nguaaic. Gorngv taux mbuo mienh nzuonx loz, taux ziangh hoc nzuonx mv baac ninh nyei 12 fingx, dongh deix 12 norm maeqc biouv naaic 12 fingx mienh aengx yiem mbuo naaiv baamh gen. Liuz wuov nzunc hnoi ninh mbuo dingc mbuo 12 fingx mienh, gorngv hnangv mbuo haih nzuonx haaix dauh gox, haih nzuonx seix, Tin-Hungh yiem gu'nguaaic zipv faaux oc. Gorngv bun mbuo 12 fingx mienh oc. Gorngv mv zeiz ninh hungh in ninh mv haih zipv. Ninh gorngv hnangv nor, ninh faanh ninh fun-faqv naamh nyouz 12 fingx mienh naaiv, haaix dauh nzuonx seix naaic ninh oix zuqc zipv faaux aqv. Se gorngv bun mbuo ninh mbuo dingc nyei jauv hnangv nor, yie mbuo duqv koi wuic daaih ih ndorm, 16 ih ndorm duqv buatc ninh mbuo dingc maeqc biouv nyei jauv. Gorngv daaih bun mbuo dauh dauh mienh, ninh mienh maanc baeqc fingx dauh dauh bieqc hnyouv. Liuz gorngv mv nziex mbuo yiem njiec haaix norm deic-bung ziouc dingh, sin daaih duqv haiz liuz ninh nyei jauv sin daaih gorngv jienv naaiv, duqv buatc ninh mbuo dingc daaih nyei jauv liuz, gorngv hnangv lungh mbaang, ndau mbaang, Mv baac maaih ninh mbuo nyei biauv-deic yaac mv biopc, dongh ninh buov hung deix naaic ninh biauv-deic mv biopc, ninh bun faatv naamh nyouz daaih hnangv naaic heuc mbuo oix zuqc mbiuv hungh, nyatv nzoih mbuo seix-jaang, da'yietv nqaeqv mv deix ninh mbuo baengc zingh jauv. Se daaih gorngv hnangv mbuo nqaeqv jienv haaix dauh za'gengh zuqc mv baac ninh baengc zingh heng, mv maiv mbuo waaic maengc nyei jauv. Se daaih hnangv naaiv gorngv hnangv ninh mbuo za'gengh bungx wuonh baengc mv baac ninh daaih ziex nyungc baengc, mv baac ninh maaih ninh hungh nqaeqv jienv tengx jienv mbuo, naaic ninh mbuo baengc zingh jauv. Haiz zuqc mv baac mbuo haih lorz ndie aengx haih ei duqv, ninh haih aengx suonc njiec daaih bun mbuo ziangh lungh ndiev. Gorngv hnangv mbuo daaih maiv yietc nyungc yiem mbuo sin, liuz ninh mbuo daaih aqc nyei mv deix jauv naaiv, ninh mbuo oix sorn naaiv mv deix zaangc mienh, zorngc mienh naaiv, ninh mbuo daaih oix zuqc mv haih ganh gorngv, mbuo daaih yietv zuqc ninh fun-faqv naamh nyouz mv maaih ziouh dingh daaih. Loz-hnoi ninh mbuo zeix ziou zeix fouv, zeix zuqc mbuo Iu-Mienh cuotv seix ndaangc. Zuqc nyungc ga'naaiv mbuo Iu-Mienh zuqc nyungc mv maaih ziouh dingh, yaac aengx mv maaih sou nzaangc, nzaangc ninh mbuo yutv zorqv nzengc mingh. Liuz zanc ninh cuotv daaih dimv mbuo mv maaih sou nzaangc naaiv, ninh oix zuqc zorqv ninh nzaangc nzuonx hnangv nor oc. Aengx zorqv deic-bung, zorqv ziouh dingh nzuonx, daaih nzuonx loz hnangv bun mbuo Iu-Mienh. Hnangv naaic nor daaih heuc ninh fun-faqv naamh nyouz mv gorngv yiem haaix norm deic-bung, yietc zungv meih mbuo haiz liuz, dauh dauh oix zuqc dongh hnyouv. Ninh gorngv oix zuqc mbuo ninh fun-faqv naamh nyouz oix zuqc horpc fiem, horpc eix, ninh daaih haih njoux duqv mbuo cuotv. Gorngv mbuo dongh haaix deix mv haih horpc fiem, mv haih horpc eix, yie yiem mv baac mv haih tengx mbuo gorngv deix jauv. Daaih naaiv ga'saeqv se daaih gorngv daaih yaac daaih maaih lauh ni o, gorngv daaih bun ninh fun-faqv naamh nyouz dauh dauh, se daaih dauh dauh mbuox nzoih mbuo, heuc mbuo buov hung, oix zuqc heuc ninh, ih zanc ninh cuotv seix daaih. Loz-hnoi mbuo oix buov mv baac mv maaih ninh, mbuo duqv buov mingh bun haaix dauh laengz. Ih zanc maaih jienv ninh, ninh cuotv daaih, mbuo buov ninh, bun ninh laengz. Ninh fun-faqv naamh nyouz. Ninh se daaih buatc buov hung naaic ninh fun-faqv naamh nyouz caux mbiuv hung naaic ninh fun-faqv. Se daaih ninh nziaamv-fei gorngv daaih bun mbuo dauh dauh duqv hiuv. Liuz mv baan nyei jauv, baengc zingh jauv, ninh mbuo daaih gorngv nor daaih maiv siou, ninh mbuo bungx jienv naaiv ga'ndiev baamh gen liuz, meih mbuo haiz liuz se daaih maaih ziex nyungc baengc. Naaiv se daaih ninh mbuo aengx oix mbienv naaiv ndau-ndiev, oix yienc lungh ndiev, ndau wuom nqaai gorngv hnangv zaeqv koiv, mv baac mienh muoz doic yiem mbuo fiuv ziuh deic-bung, corc horpc mbuo yaac mv zuqc gamh nziex. Se daaih maaih ninh aengx tengx jienv nziex jienv, za'gengh haih hnangv nor wuom haih yiem mv baac mbuo haih mbiouh duqv jienv gu'nguaaic nyei. Yie mbuo haih bungx yunh mouc njiec mingh, haih zorqv duqv mbuo, haih seng duqv mbuo faaux. Gorngv daaih hnangv naaiv bun mbuo 12 fingx dauh dauh bieqc hnyouv. Gorngv hnangv meih mbuo se daaih ei jienv ninh, faan heuc jienv buov jienv deix naaic ninh hungh in. Ninh mbuo njiec daaih zuqc siou jienv deix hungh in benx gu'nguaaic. Mienh gorngv wuov naaic se daaih meih mbuo gorngv buov hung, daaih dongh loz oc. Saeng-yietv buov, saeng-nyeic buov, 14, 15 buov, lungh ndorm nziouv caux lungh muonz zanc buov hnangv nor gorngv, hietc nduoh dimv njiec maengx oc. Zien ninh hung, gorngv hnangv mbuo maaih zei maaih naanc haaix zanc buov yaac duqv, naaic mbuo njoux baengc nyei jauv. Ninh mbuo zipv ninh mbuo hungh in nyei jauv. Mbuo se daaih gorngv fongc horc ninh nyei jauv dongh deix nyei ziangh hoc gorngv daaih bun mbuo 12 fingx mienh dauh dauh duqv hiuv. Liuz gorngv taux deix jauv, liuz ninh nyei hungh in nyei jauv bun mbuo 12 fingx mienh liuz, gorngv taux mbuo se aengx taux naaiv mbuo nyei 7 hlaax 14 oc. 7 hlaax 14 maaih norm wuic, ninh nyei mienh maanh baeqc fingx laaix zuqc bun nqoi daaih. Ziouc dingc lungh ndiev mv maaih daaih bun ninh mienh maanh baeqc fingx daaih. Wuov nzunc hnoi ninh petv mbuo gorngv naaiv cietv jaax betv baav dongc. Wuov nzunc hnoi ninh mv maaih deix ninh nyei dongc yaac lorz mv buatc, zanc ninh cuotv daaih dimv. Liuz se daaih gorngv taux bun mbuo 12 fingx mienh dauh dauh mbuo oix zuqc koi naaiv 12 norm wuic. Ninh gorngv hnangv nor, oix zuqc ninh nyei daaih ninh fun-faqv naamh nyouz daaih bienh duqv zunv. Ninh gorngv hnangv nor oc. Se daaih gorngv bun mbuo 12 fingx mienh dauh dauh duqv hiuv mbuo taux 7 hlaax. Wuov nzunc hnoi mbuo daaih aengx koi norm wuic, aengx zipv naaiv 7 hlaax 14 wuov. Wuov nzunc hnoi yie se ih a'hnoi mbuo nyei saeng-ziepc wuov ndorm, yie duqv njiec caux koiv-hungh mbuo mingh. Benx koiv luangh hungh dinc ninh duqv gorngv taux, heuc yie aengx koi naaiv bun zorqv ninh nyei doh mienh cuotv daaih, aengx tengx mbuo borqv jiex doh mienh japc zaangv. Gorngv bun mbuo 12 fingx mienh dauh dauh duqv hiuv oc. Taux 7 hlaax 14, mbuo aengx zipv aqv, aengx zipv naaiv doh mienh japc zaangv ziangh aqv. Gorngv bun mbuo 12 fingx mienh dauh dauh duqv hiuv oc. Ninh nyei fun-faqv naamh nyouz mv gorngv yiem njiec haaix norm deic-bung, ziouc dingh lungh ndiev, zorng-zuqv hnangv loz, m'daaih hnangv wuov zorng, se daaih bun mbuo dauh dauh bieqc hnyouv. Ninh gorngv hnangv nor oc. Se daaih taux mv dungx la'kuqv. Yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung, yaac nyungc hnoi mbuo zipv wuov norm fing-soqv, se naaic kuv fing nyei fing-soqv. Mv nzunc hnoi mbuo duqv zipv naaiv doh mienh fing-soqv, Mv nzunc hnoi gorngv bun mbuo 12 fingx mienh dauh dauh duqv hiuv, ninh doqc cuotv aqv. Mv nzunc hnoi ninh duqv, yie duqv haiz liuz ninh nyei waac, yie daaih haih bungx duqv. Gorngv hnangv mv bun ninh waac, mv duqv ninh mbuo waac, mbuo mv haih dorh daaih bun mbuo mangc. Se daaih gorngv bun mbuo 12 fingx mienh dauh dauh duqv hiuv. Liuz naaiv ninh mbuo daaih oix diem jienv yienc naaiv lungh ndiev, ninh mbuo se daaih zuqc bun cuotv daaih bun ninh mienh maanh baeqc fingx dauh dauh duqv hiuv. Liuz bun ninh mienh maanh baeqc fingx ziangh nzoih doh mienh, doh mienh maengc. Se daaih gorngv jienv naaiv bun mbuo dauh dauh bieqc hnyouv liuz, se daaih gorngv yiem go yiem fatv, mbuo daaih zuqc zorng-zuqv hnangv loz oc. Hlo faix yaac daaih zuqc zuqv norm hnoi lungh ndiev. Meih mbuo ganh gorngv mbuo mienh ga'naaiv mbuo mv oix zuqv. Yie mbuo youh gormx lungh ndiev. Mbuo mienh ga'naaiv naaiv jaaix nyei. Mbuo ganh zorqv mbuo mienh ga'naaiv mborqv zanc hnangv. Nyiemc zien mbuo mienh ga'naaiv, mbuo mienh nyei lui-houx nyungc horngh, naaiv zong horngh, zaangc horngh lui-houx. Mbuo mienh naaiv zaangc horngh mienh, mv zeiz haac horngh mienh. Meih mbuo ganh mv oix longc mbuo mienh jaaix, mv oix longc mbuo mienh nyei mienh fingx. Ninh gorngv hnangv nor, naaic gaax mbuo gorngv caux nyungc ga'naaiv oix guangc mbuo mienh fingx, heuc mbuo yiem naaiv mingh oix zuqc longc nongx mbuo mienh fingx, mbuo 12 fingx Iu, nduqc norm Iu hnangv, yietc nzuqc mv maaih duqv mbu'ziex norm Iu, nduqc nzuqc ninh nyei Tin-Hungh Iu hnangv. Gorngv bun mbuo 12 fingx mienh dauh dauh duqv hiuv. Liuz se daaih aengx borqv ninh jiepc zaangv 7 hlaax naaic, ninh mbuo se aengx tengx mbuo borqv jiepc zaangv Tin-Hungh. Gorngv mv zeiz Tin-Hungh borqv nor, mbuo ganh yaangh mienh borqv yaac borqv mv benx. Mbuo naaiv Iu-Mienh ga'ndiev baamh gen naaiv, mv zeiz mbuo lungh zaangc borqv, mbuo ganh mv borqv mv haih benx oc. Yie se gorngv bun mbuo 12 fingx mienh dauh dauh duqv hiuv. Meih mbuo haiz liuz, meih mbuo yaac mv dungx gamh nziex gorngv zorqv mbuo jiepc zaangv cuotv daaih, haih bun wuov mbuo mienv buatc, hieh mienv buatc haih nimc mbuo nyei. Mbuo mv zuqc gamh nziex oc. Naaiv lungh zaangc heuc mbuo zoux, zoux duqv. Mv zeiz gorngv lungh zaangc mv zeiz heuc mbuo zoux nor, mbuo zoux mv duqv. Mienv haih hipv mbuo nyei. Naaiv lungh zaangc heuc zoux liuz naaic aqv, mienv naaic mv haih hipv mbuo nyei aqv. Ninh mbuo mangc jienv, ninh mbuo tengx mbuo borqv. Naaiv ninh mbuo daaih ninh mbuo nyei waac cuotv daaih bun mbuo 12 fingx mienh dauh dauh hiuv. Liuz meih mbuo se daaih yie gorngv taux naaiv, mbuo haaix dauh eix duqv zuqc borqv yaac borqv, mv borqv yaac maiv benx nyungc. Yie se daaih daam ninh waac, daam ninh zunh, bun ninh fun-faqv naamh nyouz. Se daaih haaix dauh oix sienx yaac sienx, mv sienx yaac mv benx nyungc. Yie se daaih duqv tengx ninh douc daaih bun ninh fun-faqv naamh nyouz. Liuz se daaih gong-daqv waac dauh mbuo duqv zunh tong, mbuox tong. Mv zeiz gorngv la'guaih gorngv nyei waac bun mbuo. Se daaih gorngv deix mienh gorngv Tin-Hungh gorngv nor daaih zien waac, gorngv zien waac, mv zeiz gorngv jaav waac bun mbuo 12 fingx dauh dauh oix zuqc bieqc hnyouv. Ninh gorngv cuotv daaih, ninh duqv buatc meih mbuo zaangc ziex nyungc. Ninh gorngv zien mbuo zien diex zien maac, mv zaangc hieh diex hieh maac. Ninh gorngv hnangv nor, ninh mv baac buatc ninh maaih diuc mv nangc nongx hnyouv bun mbuo 12 fingx dauh dauh ninh fun-faqv naamh nyouz. Se daaih gorngv bun mbuo 12 fingx dauh dauh bieqc hnyouv. Yiem naaiv mingh ninh gorngv heuc mbuo fun-faqv naamh nyouz, ninh fun-faqv oix zuqc dongh hnyouv. Ninh gorngv hnangv nor oc. M'daaih yienc lungh ndiev yienc mv zuqc mbuo Iu-Mienh 12 fingx oc. Yie se daaih gorngv bun mbuo 12 fingx mienh dauh dauh bieqc hnyouv. Meih mbuo gorngv nziex lungh ndiev mv haih yienc, nziex daaih hnangv naaiv guaih yiem jienv mingh nor, mbuo gunv, mbuo mv hiuv hnangv. Yie mbuo mienv naaiv hiuv nongx, mv deix jauv caangh laangh daaih naaiv jauv, ninh mbuo koi ziex norm wuic. Mv baac yie mbuo daaih mingh taux mingh, ninh mbuo mv haih gorngv waac cuotv daaih zunh mbuox mbuo. Yie se daaih duqv taux ninh nyei dinc loz-hnoi, ninh gorngv ninh nyei zouv cuotv biei yaangh siqv nzengc, se duqv buatc daaih ninh se duqv taux ninh zouv, duqv taux ninh dinc. Ninh daaih haih nqoi njiec daaih, haih wuic yaangh nzuonx daaih caux mbuo baamh gen, daaih tengx ninh douc waac bun mbuo 12 fingx mienh hnangv naaiv. Gorngv taux ninh nzaangc nyei jauv, loz-hnoi ninh oix zuqc zorqv ninh nzaangc nzuonx naaiv. Se daaih yietc nyungc gorngv deix, zanc naaiv ninh mbuo ninh oix zuqc zorqv ninh nzaangc nzuonx aqv. Se daaih naaiv gorngv, meih mbuo gorngv loc gorngv benx Janx nyei, Janx nyei nzaangc naaic mbuo nyei nor oc. Ninh gorngv heuc mbuo zuqc gorngv mbuo nyei hnangv, mv dungx gorngv Janx nyei. Ninh gorngv hnangv nor oc, bun mbuo 12 fingx mienh. Hnangv dongh mbuo gorngv wuov loc gorngv Janx nyei nzaangc naaic, ninh gorngv mbuo nyei nzaangc nor, ninh gorngv hnangv nor naaic ninh nyei. Ninh sai bun loz-hnoi ninh mbuo sai mingh bun mienh mingh. Liuz wuov nzunc hnoi ninh daaih gorngv ninh mbuo sai nzengc sou, sai nzengc nzaangc, bienh nzengc ninh jaa-dingh jaa-dorngx. Loz-hnoi bienh hungh bienh nzengc bun jienv mienh, mienh mv zorqv ninh zuiz. Wuov nzunc hnoi bienh nzengc zorqv jienv, zorqv ninh zuiz. Wuov nzunc hnoi ninh daaih ziangh gorngv taux duqv naaiv, mienh gorngv 3366 hnyangx, mv noic duqv cuotv seix. Liuz nzunc hnoi ninh se duqv zorqv ninh norm, nzomz gau ninh norm fiqv, ninh mbuo zorqv fiqv bun ninh nzomz jienv zoux gau, cuotv gau hanc daaih. Norm hanc se daaih zanc yiem jienv nyei oc. Ninh gorngv njangx gau, la'nix nzomz dauh siangx ndaamv nyei mv baac zungv haih noic duqv cuotv seix. Gorngv taux bun ninh fun-faqv ndaamv-nyouz dauh dauh bieqc hnyouv. Liuz wuov nzunc hnoi yie se mingh duqv taux ninh dinc mingh, ninh daaih cuotv daaih zanc ninh aengx bun duqv ninh nzomc dauh cuotv daaih, aengx bun ninh fun-faqv ndaamv-nyouz dauh dauh duqv hiuv. Liuz wuov nzunc hnoi, hnoi naaic mbuo se duqv zipv ninh nzomc dauh. Se daaih gorngv ninh nzomc dauh naaic, mienh camv haaix dauh a'zanc ninh hanc mv baac yiem naaic se maaih ndorn fih hnangv. Gorngv haaix dauh nanv liuz mv baac daaih ndorn fih hnangv nyei oc. Buoz nanv liuz mbuo buoz haih ndorn jienv naaic, yiem jienv naaic aqv, aamx aqv. Gorngv mv zeiz yie aengx hluo liuz nor mv haih nqaai aqv, mbuo nyei buoz daaih yiem naaic aqv. Se gorngv deix jienv naaiv, ninh hanc naaic ndongc naaic kouv bun mbuo 12 fingx. Meih mbuo dauh dauh gorngv ninh fun-zien, ninh fun-faqv ndaamv-nyouz wuov deix mbuo haiz liuz nor mbuo corc baac zuqc klien ninh nyei. Se daaih gorngv bun mbuo fun-faqv dauh dauh ndaamv-nyouz. Se daaih hnangv naaiv, mv nzunc hnoi ninh mbuo ninh aengx heuc mbuo aengx zipv ninh doh mienh maengc aqv, bun ninh fun-faqv ndaamv-nyouz dauh dauh ziangh doh mienh maengc. Ninh gorngv hnangv nor, ninh mbuo koi hungh nyei yienc naaiv lungh ndiev daaih yienc mv zuqc mbuo doh mienh maengc nyei mienh nyei, ninh mienh maanh baeqc fingx. Se daaih aengx hnangv loz wuov aengx zipv. Nyei hnoi mv baac mbuo zoux deix ninh aengx gorngv taux, heuc yie zunh daaih bun ninh mienh maanh baeqc fingx, bun ninh fun-faqv ndaamv-nyouz. Nyei hnoi mbuo zorng-zuqv zipv ninh nzomc dauh, maaih deix meih mbuo gamh nziex, zorng jienv zoux sai zoux doqc, nziex haih dorngc zienh dorngc singx. Meih mbuo mv nangc oix zuqv. Ninh gorngv ninh buatc mbuo nyei hnyouv mv oix zuqv. Ninh gorngv hnangv nor, heuc yie zunh daaih bun mbuo. Naaic gaax yie gorngv deix waac naaiv doix mbuo nyei hnyouv nyei fai maiv doix? Ninh gorngv buatc mbuo naaic mv oix zuqv, mv oix dorngc zuqv, mv oix zoux, mv oix zoux sai. Mienh gorngv buatc mbuo mv oix zoux sai naaic, hnangv haaix nor haih zoux sai? Mbuo dorn-jueiv fun-faqv ndaamv-nyouz. Ninh gorngv hnangv nor, sai naaic loz-hnoi ninh pai njiec daaih bun mbuo zoux duqv, haih zoux duqv sai benx. A'zanc naaiv aengx maaih jienv ninh. Ninh gorngv heuc mbuo zorng-zuqv naaic, mbuo gunv zorng-zuqv mv benx nyungc. Ninh gorngv hnangv nor, naaic mbuo gorngv nziex haih dorngc mbuo ong-taaix. Maaih deix mbuo zuqv, mbuo zorng-zuqv naaic, mbuo haih fim hlo fim faix, gamh nziex jienv nziex dorngc, nziex deix zoux daaih mbuo mv nzang. Ninh gorngv hnangv nor, nziex dorngc zuqc mbuo ong-taaix haih maaih gorngv nyauv bun mbuo fun-faqv. Ninh gorngv hnangv nor, ninh gorngv mv zuqc gamh nziex, mbuo nyei ong-taaix naaic yiem ninh mbu'ndongx nquaih ndiev hnangv. Yie se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo 12 fingx liuz dauh dauh bieqc hnyouv nyei naaiv mingh, meih mbuo gunv bungx laangc maaih ninh. Mv zeiz gorngv mv maaih ninh nor mbuo zuqv liuz naaiv dangh mbuo daaih geh haih butv ndin. Zanc naaiv maaih jienv ninh liuz mbuo mv zuqc gamh nziex oc. Deix jauv aengx maaih yie aengx hiuv jienv deix jauv, daaih heuc mbuo zoux duqv. Meih mbuo gunv bungx laangc mv benx nyungc. Mv deix jauv mv zeiz gorngv la'guaih gorngv zunh daaih bun mbuo 12 fingx, se daaih gorngv bun mbuo dauh dauh bieqc hnyouv. Liuz yiem naaiv mingh ninh daaih gorngv heuc mbuo zorng-zuqv gauh nongx. Haaix dauh zorng-zuqv gauh nongx, gong-daqv gauh nongx. Haaix dauh haih zuqv gauh nzueic, haaix dauh gong-daqv gengh ndau wuov gong-daqv gauh nongx liuz fuqv-loqc gauh nongx. Ninh gorngv hnangv nor zeqc buonc yaac gauh nzoih. Ninh gorngv hnangv nor oc, bun mbuo 12 fingx, mv gorngv mbuo m'sieqv, mv gorngv mbuo m'jangc, gorngv mbuo daaih zoux sai, loz-hnoi ninh daaih bun mbuo daaih zoux sai, paaiv njiec daaih bun mbuo zoux sai zoux doqc. Liuz se daaih naaiv gorngv bun mbuo, a'zanc zipv ninh nyei ziangh hoc mbuo zuqc hiuv ga'naaiv mv oix zorng-zuqv. Ninh gorngv hnangv nor, oix zuqc mbuo zorng-zuqv nongx nyei, zuqc zorng daaih gauh nzueic jiex. Oix zuqc hnoi bun guaax tin-zou hungh buatc naaic, bun gorngv mba'ong hungh oc, gorngv taux bun mbuo 12 fingx mienh dauh dauh hiuv. Norm hnoi naaic mbuo mv baac mbuo zorng-zuqv naaic guaax tin-zou hungh mv baac bungx ninh tin-gingx njiec daaih ziux jienv, nqaapv jienv faaux mbuo nyei fangx naaic faaux gu'nguaaic lungh nzengc. Se gorngv taux bun mbuo 12 fingx mienh dauh dauh duqv hiuv. Se daaih mbuo zuqc zorng nzueic, mv zorng nzueic naaic mbuo ganh mv hiuv hnangv. Yie mbuo faaux mingh guaax naaic buatc mbuo naaic mbuo ganh mv hiuv. Mv baac mbuo buatc mbuo nyei fangx naaic nyaiv nyei. Yie se gorngv deix bun mbuo 12 fingx mienh dauh dauh duqv hiuv. Se daaih hnangv naaiv, yie se daaih gorngv deix ninh jauv bun mbuo muangx. Meih mbuo mv dungx gamh nziex, heuc ninh fanh ninh waac cuotv liuz, meih mbuo mv gorngv yiem go yiem fatv, lungh ndiev mbuo gunv zorng nzoih. Norm hnoi zipv ninh yaac zipv doh mienh nyei maengc, mbuo gunv zorng nzoih, mv dorngc lungh mv dorngc ndau. Naaiv lungh zaangc mbuox, se daaih gorngv bun mbuo 12 fingx. Hnangv gorngv hnangv mbuo la'guaih zuqv wuov ndau, zuqc mv duqv, zoux mv benx, haih dorngc zienh dorngc singx, mienv haih jatv mbuo. Naaiv lungh zaangc gorngv liuz nor, mbuo mv zuqc gamh nziex mv deix jauv. Yie se daaih gorngv jienv naaiv bun mbuo, mbuo ziouc maaih gong-daqv gauh nongx, maaih ninh fingx-soqv gauh hlang, zoux sai aengx gauh paa maaih power. Ninh gorngv hnangv nor oc, bun mbuo 12 fingx mienh yiem naaiv mingh. Aengx gorngv taux daaih naaiv nyei jauv, mbuo daaih Tin-Hungh nyei minc nyei dorngx, maiv zuqc buang zuqc baengx lorqc, maaih jienv ninh. Ninh daaih gorngv hnangv nor, mv zuqc gamh nziex mingh dieh norm dorngx, mv zeiz ninh dinc, mv zeiz ninh dorngx liuz nor, mbuo zuqc buang nzoih nzuih mv deix baengc zingh jauv naaiv, ninh mbuo baengc zingh jauv. Gorngv bun mbuo 12 fingx mienh dauh dauh bieqc hnyouv. Liuz se daaih gorngv heuc mbuo nyatv hongh, mbuo daaih nyatv nzoih mbiuv nzoih, mv baac mbuo zuqc naaic ninh se yiem go, ninh mbuo mangc mv buatc. Duqv naaic ninh mbuo haih zuqc da'baav mbuo mv baac heng nyei, mv Mbuo maiv haih daic maengc nyei jauv, gorngv mbuox mbuo dauh dauh bieqc hnyouv. Liuz se daaih gorngv deix jienv naaiv, liuz aengx gorngv taux yie se daaih aengx liepc duqv norm miuc-dorn an jienv naaiv. Se daaih maaih mbuo mienh muoz doic yiem go yiem fatv, yie se ih ndorm naaiv Tin-Hungh se heuc yie gorngv deix an jienv naaiv, ninh mbuo se daaih duqv norm ninh miuc-dorn daaih zipv ninh njiec daaih gorngv weic. Mbuo se daaih duqv zipv buov hung gengx ninh, ninh yaac daaih nongx hnyouv camv bun fing-soqv mbuo. Ninh yaac laengz zingh camv heuc yie gorngv deix cuotv daaih buangh ninh fun-faqv naamh nyouz. Ninh yaac laengz zingh meih mbuo yietc zungv yiem go yiem fatv, mv gorngv yiem haaix ndau biuv ziuh, Janx-Naam deic-bung, Janx-Laauv deic-bung, meih gorngv Janx-Taiv deic-bung, Baac Guoqv deic-bung, yietc zungv mbuo mienh muoz doic, mienh gorngv maaih gong-daqv haic aqv, se daaih gapv camv gapv zoqc, se daaih dongh hnyouv gapv duqv deix daaih tengx ninh, zoux duqv norm ninh nyei biei norm dongh caa njiec ga'ndiev hinc, njiec ga'ndiev koi hungh dinc, m'daaih aengx cuotv doz mienh faaux daaih bun mbuo. Se daaih gorngv deix jienv naaiv, dongh mbuo yaac daaih laengz zingh mbuo haaix dauh duqv gapv daaih wuov deix, yiem go yiem fatv, yaac daaih gorngv wuov maaih hnyouv gapv daaih se daaih gong-daqv taux yaac nongx, se daaih gapv duqv daaih yie daaih gorngv wuov Tin-Hungh ninh yaac laengz zingh meih ninh fun-faqv naamh nyouz. Zoux nyei mienh yaac daaih dauh dauh bun mbuo borqv nzoih mbuo japc zaangv siouc nyuonh maaih gong-daqv nongx, gong-daqv taux daauh taux mueiz. Ninh gorngv hnangv nor, yiem daaih gorngv wuov yiem go yiem fatv, mbuo yaac yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung haaix ndau, meih mbuo se daaih dauh dauh gapv hnyouv, dauh dauh gapv eix, daaih daaih zipv ninh bun ninh, se daaih zoux duqv norm ninh dorngx. Norm miuc-dorn se heuc naaiv Tin-Hungh nzuonx yaangh juov ndongh naaiv oc. Se daaih hnangv nor gorngv jienv naaiv bun mbuo 12 fingx mienh dauh dauh hiuv. Yaac m'daaih gorngv hlo norm se daaih zoux maiv gaengh cuotv. Se daaih duqv norm ndaangc ninh beqv jienv ndaangc aqv, mbuo se daaih maiv baengc zingh yaac camv. Se daaih mbuo daaih zuqc zoux norm daaih bun ninh goux jienv mbuo naaiv mienh maanh baeqc fingx. Yie buov hung mv baac daaih ndorm zinh nziouv muangx yie daaih heuc jienv goux jienv mbuo 12 fingx mienh, mv gorngv yiem haaix bung haaix louc. Se daaih heuc ninh mienh maanh baeqc fingx ninh fun-faqv naamh nyouz, mv gorngv mbuo yiem haaix bung haaix louc, se daaih zuqc nzie jienv meih mbuo. Yie se daaih buov hung gorngv jienv naaiv bun mbuo ih zanc maiv yiem guaax lungh. Ih zanc yie mbuo maaih biei dauh hungh, se daaih yiem naaiv guaax lungh zaangc, se daaih gorngv jienv naaiv bun mbuo 12 fingx mienh dauh dauh duqv hiuv. Liuz yie gorngv taux, se daaih gorngv taux naaiv norm miuc nyei jauv liuz, se daaih taux ih hnoi mbuo koi norm doz mienh maengc, doz mienh japc zaangv bun meih mbuo. Meih mbuo oix zuqc dorh mbuo nyei, gorngv haaix dauh ni eix zuqc se daaih dorh mbuo haengh sic bieqc duqv nyei nor oc. Mbuo jaa-fin bieqc duqv naaiv norm miuc aqv. Se daaih hnangv naaiv gorngv, nyei hnoi mbuo dorh mbuo nyei, mbuo zoux gong nyei mienh bieqc duqv. Mv nzunc hnoi ga'hlen mienh muoz doic haiz liuz meih mbuo eix duqv zuqc, mbuo yaac gunv dorh daaih wuic buangh ninh. Ninh goux njiec mbuo ong-taaix, mbuo ong-taaix daaih maaih power cui mbuo fun-faqv naamh nyouz. Se daaih gorngv jienv naaiv bun mbuo 12 fingx mienh dauh dauh bieqc hnyouv oc. Yie se daaih duqv tengx ninh douc daaih an jienv naaiv, buangh mbuo yietc zungv 12 fingx mienh dauh dauh daic hlo fiuv faix, bun mbuo dauh dauh maaih ninh fing-soqv, maaih ninh gorngv wuov power nzie jienv meih mbuo. Ninh ziux gunv ziux goux mbuo ga'ndiev baamh gen, mbuo ga'ndiev buov hung gengx jienv ninh. Ninh yaac guaax zipv jienv mbuo hungh in. Mbuo yaac maaih gong-daqv zeic buonc. Maaih deix mienh gorngv naaic gaax yie, buov hung naaic zoux duqv haaix nyungc? Buov hung naaic daaih gorngv wuov fongc horc mbuo domh mienh diex maac, mbuo mv haih lorqc kuv mbuo domh mienh diex maac dongh naaic. Meih mbuo ganh oix zuqc buov hung gengx jienv, tengx jienv bun ninh. Ninh daaih gorngv wuov bun fing bun soqv njiec daaih goux mbuo fun-faqv naamh nyouz. Se daaih gorngv jienv naaic. Da'yietv mbuo gorngv wuov buov hung naaic, zuqc nyungc buov hung naaic weic mbuo ndaauh zienh zoux ziouv wuov. Mbuo mv zuqc ndaauh mienv, mv baac buov naaic daaih ndaauh ninh njiec daaih goux mbuo aqv. Buov naaic mienh gorngv tin-zou hungh yaac njiec daaih goux jienv mbuo. Naaic mba'ong hungh oc. Se gorngv bun mbuo 12 fingx mienh dauh dauh bieqc hnyouv. Buov hung daaih dongh naaic juqv diuh hung, se daaih bun mbuo 12 fingx mienh dauh dauh hiuv. Yie mbuo naaiv se gu'nguaaic maaih biaa dauh hungh. Se daaih gorngv bun mbuo dauh dauh bieqc hnyouv. Ninh mbuo maaih biei dauh, maaih biaa dauh hungh. Se daaih gorngv bun mbuo 12 fingx mienh dauh dauh duqv hiuv. Liuz daaih nzie duqv mbuo naaiv, ninh mbuo naaiv lungh ndiev naaiv oix yienc naaiv ninh mbuo daaih zanc caangh laangh. Nyei hnoi naaiv norm naaiv a'ndorm ninh mbuo koi mv deix daaih hiuv duqv mv deix hungh nyei jauv oc. Yie se gorngv bun mbuo dauh dauh bieqc hnyouv. Liuz ninh mbuo hungh naaiv, ninh mbuo hungh naaiv yiem guaax lungh zaangc naaiv. Se daaih gorngv bun mbuo 12 fingx mienh dauh dauh duqv hiuv liuz. Nzunc hnoi gorngv taux deix jauv liuz, yie gorngv dien bieqc naaiv cietv zieqv mbuo, cietv zieqv mbuo mv baac aengx njiec, ih ndorm mv baac aengx njiec dauh, aengx njiec naaiv cietv zieqv mbuo njiec naaiv deix siec muoz-sieqv aengx njiec daaih. Caangh laangh nyei jauv ninh mbuo goux mbuo ga'ndiev dimv mienh maanh baeqc fingx. Yie se aengx gorngv deix naaiv cietv zieqv njiec baamh oc. Ninh gorngv aac, cietv zieqv njiec daaih, zunh waac nyei jauv bun mienh zunh daaih mbuox naaiv baamh gen. Dauh dauh ninh mbuo njiec daaih dimv mbuo mienh maanh baeqc fingx, cietv zieqv njiec baamh, zunh lungh ndiev. Ninh gorngv hnangv nor, maiv ndau wuov bienh naaiv zieqv, naaiv zieqv naaic bienh zieqv oc. Naaiv zieqv daaih naaiv bienh zieqv njiec baamh zeix dimv deic. Ninh gorngv hnangv nor oc. Liuz maaih ndau faam zieqv njiec baamh dimv mienh maanh. Ninh gorngv hnangv nor. Liuz ndau wuov maaih feix zieqv njiec baamh, feix zieqv njiec baamh dimv buonv sou, manv zieqv njiec baamh dimv liuz nzaangc. Ninh gorngv luoqc zieqv njiec baamh aqv, dimv baeqc fingx fai dimv mienh maanh. Benx ninh gorngv hnangv nor, yie baac jangx mv nangc duqv wuov da'luoqc dauh wuov. Se daaih gorngv deix jienv naaiv bun mbuo 12 fingx dauh dauh duqv hiuv ih ndorm nyei buonc. Cingx jaang naaiv ninh mbuo cietv zieqv mbuo njiec daaih gorngv waac nyei jauv. Heuc yie gorngv dien ninh mbuo, mbuo se maaih guaaic ninh mbuo cietv zieqv mbuo, feix zieqv manv zieqv mbuo njiec daaih teux jienv. Se daaih gorngv jienv naaiv nyiemc pu'nx hnoi norm hlaax, yie mv baac duqv taux jiex ninh mbuo fin-jaa njaangh. Yie mbuo maaih biei biaa dauh mienh, juqv dauh mienh mingh taux jiex fin-jaa njaangh mingh, mv baac duqv zipv cietv zieqv mbuo. Ih ndorm ninh mbuo aengx njiec naaiv daaih. Se daaih duqv douc deix tietv naaiv bun buangh taux ninh mbuo baamh gen dauh dauh duqv hiuv. Mbuo baamh mienh ninh fun-faqv naamh nyouz, dauh dauh Tin-Hungh nyei fun-faqv naamh nyouz oc. Liuz se daaih gorngv deix jienv naaiv buangh meih mbuo yietc zungv 12 fingx dauh dauh ih ndorm yie gorngv waac nyei jauv, se daaih tengx ninh douc deix jienv naaiv. Liuz se daaih bun deix meih mbuo mienh muoz doic liuz, yie aengx gorngv deix, aengx bun taux huaav Laauh deic wuov, se nyei hnoi yie se daaih dauh fun yiem huaav Laauh deic, yiem Hong Saa deic, heuc Tanv Hin fun yiem huaav. Se haiz ninh gorngv duqv nzauh, ninh gorngv nzauh haic, ninh ganh nyei naaic doh naanc nzauh nor, mv dungx nzauh oc. Tanv naaic meih yiem naaic mv baac yie mbuo mv baac njiec mingh mangc meih nyei, duqv dimv taux meih bun bing bun sokv, meih mv dungx nzauh. Maaih yie mbuo goux jienv maaih, meih mv dungx nzauh nyungc. Maaih deix jauv, maaih nyungc jauv yie mbuo maaih njiec mingh duqv zipv meih hungh in, mv benx nyungc oc. Yie mbuo tengx meih borqv jiex doh mienh japc zaangv. Nyei dorngx cuotv seix dorngx mv baac yiem naaic, yiem naaic Hong Saa deic, yiem Qiex wuov, yiem Qiex Nong Jaang hnangv, yiem naaic Qiex mbuo ga'mienh hnangv oc. Se daaih gorngv deix jienv naaiv, a'zanc nyei cuotv seix dorngx mv baac yie zanc-zanc njiec mangc mv baac maaih zanc maaih, baac buo kuaaiv ndiangx-benv nyiemz fih hnangv oc, yiem naaic nyei. Se daaih gorngv bun meih dauh dauh bieqc hnyouv yiem huaav. Mbuo fiuv ziuh deic-bung yietc zungv, daaih hlo fiuv faix yietc zungv yiem huaav. Yie mbuo mv baac daaih duqv mangc mbuo youh gormx lungh ndiev. Gorngv taux mbuo nyei, gorngv siou setv nyei ga'naaiv, mbuo zorng zuqv yie mbuo duqv buatc ninh mbuo zorc mienh maaiz mbuo ga'naaiv lui-houx wuov maaiz mingh. A'zanc naaiv ninh mbuo siou jienv mbuo nyei zorng zuqv lui-houx nyei jauv. Naaiv zorc mienh mingh maaiz, maaiz daaih ninh mbuo dorqv haaix zorqv gingx mingh ormx jienv nongx nyei, yie mbuo buatc ninh mbuo mangc ninh mbuo. Ninh mbuo dorh daaih an jienv yietc gapc yietc gapc, an jienv naaic gingx gu'nyuoz gorpc jienv. Naaic ninh mbuo hiuv duqv naaiv lungh ndiev oix yienc mv baac yienc liuz, ninh mbuo mv baac zorqv duqv cuotv mbuo lui-houx huv daaih. A'zanc naaiv mbuo lui-houx huv ninh mbuo maaiz mingh benx buv siou oc. Yie se gorngv bun mbuo 12 fingx mienh dauh dauh bieqc hnyouv. Liuz nzunc hnoi, taux naaiv lungh ndiev yienc aqv, yienc nor, ninh mbuo ganh zungv haih hiuv duqv gorngv taux ih hnoi naaic ninh mbuo lungh ndiev yienc, ninh mbuo haih zorqv duqv cuotv mbuo mienh lui-houx daaih qov ninh mbuo lungh zaangc gu'nguaaic. Ninh mbuo mv baac benx mbuo Iu-Mienh baeqc fingx. Se gorngv bun mbuo dauh dauh bieqc hnyouv yiem naaiv mingh. Yie mbuo duqv buatc hnangv naaiv, yie se daaih zunh daaih bun mbuo 12 fingx mienh. Meih mbuo ganh zorqv mbuo mienh jaax ndortv mborqv ndortv, zorqv mbuo mienh fingx mborqv ndortv aiv, mv zeiz oc. Mbuo mienh fingx naaiv oix zuqc longc zien. Mbuo gorngv mbuo mv dungx mangc aiv mbuo mienh ganh mienh fingx. Ninh gorngv mbuo gorngv wuov mv dungx gorngv mienh ga'naaiv naaiv. Mbuo mienh ga'naaiv mienh zorng-zuqv nyei, mbuo mienh nyei ga'naaiv siou-setv naaiv gengh weic zaangc horngh oc. Yie bun mbuo gorngv taux bun mbuo, yie mbuo duqv buatc nyei jauv ninh daaih heuc mbuo zorng-zuqv. Mbuo mienh ga'naaiv zuqv jienv mv maaih zei mv maaih naanc. Se daaih hnangv naaiv gorngv deix bun mbuo 12 fingx mienh. Haaix dauh mbuo eix duqv zuqc, mbuo gunv zuqv jienv mv nangc maaih zeqc naanc nyei jauv bun mbuo. Naaic ninh daaih ninh nyei loz-hnoi ninh daaih paaiv daaih bun mbuo zuqv nyei jauv. Ninh gorngv hnangv nor, zanc naaiv ninh mbuo yienc lungh ndiev nyei jauv naaiv gorngv bun mbuo 12 fingx mienh dauh dauh bieqc hnyouv liuz. Waac dauh ih ndorm, yie se daaih gorngv diev naaiv buangh taux meih mbuo yietc zungv 12 fingx mienh dauh dauh, mv gorngv yiem njiec haaix norm deic-bung. Ninh nyei waac dauh ih ndorm ninh tengx ninh duqv douc daaih hnangv naaiv, bun taux mbuo 12 fingx mienh dauh dauh haiz liuz, dauh dauh oix zuqc buov hung gengx jienv tengx jienv ninh, ninh daaih njiec goux mbuo 12 fingx mienh oc. Ninh nyei nzangv yaac bun daaih zepv jienv gorngv haih lingh lungh ndiev ni. Ninh daaih gorngv haih yienc lungh ndiev mv baac maaih ninh nyei nzangv haih zuqc corc oix zuqc bienh mbuo zunv, mv zuqc nzauh deix jauv. Lungh ndiev yienc mv baac ninh oix zuqc bienh daaih zunv. Ninh mbuo nqaeqv koiv, ninh mbuo nqaeqv lungh, mv baac ninh mbuo zuqc bienh daaih yiem zunv wuov bung bun koiv mienh, yiem wuov bung ziqc koiv naaic, ninh gorngv oix zuqc nqenx aqv, nqenx lungh ndau, nqenx lungh caux ndau daaih aqv. Wuov zuqc nor lungh caux ndau hepc nor, koiv yiem yietc bung, lungh ganh yiem yietc bung, ndau yiem yietc bung, ndau caux lungh yietc kuaaiv mi'aqv. Koiv ganh yiem bung lungh, ninh mbuo oix zoux daaih hnangv nor, gorngv haih yienc lungh ndiev naaic hnangv nor yienc aqv. Daaih wuov zuqc nor yietc kuaaiv liuz mv maaih hmuangx aqv. Wuov zuqc nor hnangv nor oc, yie se gorngv dien naaiv yienc lungh ndiev nyei jauv. Mv deix naaiv baengc gorngv hnangv daaih baengc zingh jauv, haih sorn duqv nzengc naaiv ga'ndiev baamh gen liuz nor, ninh naaiv wuov zuqc hnoi ninh mbuo daaih maaih liuc cuotv mbuo naaiv Iu-Mienh baeqc fingx mienh maanh. Ninh gorngv hnangv nor, ninh mbuo aengx zeix mbuo mienh maanh cuotv nyei naaiv mingh, mbuo Iu-Mienh mienh maanh baeqc fingx benx fin benx doz, za'gengh haih ndaix oc. Ih zanc naaiv mv baac yie daaih ndaix, yie mbuox mbuo 12 fingx mienh deix deix. Ninh daaih gorngv qiex hnoi naaic mbuo mienh fun-faqv haih ndaix aqv nor hnangv nor. Sin daaih hnamv daaih mbuo Iu-Mienh naaiv taux ziangh hoc aqv, ninh mbuo ganh haih ndaix, ninh zaengx duqv ndaatv ndaix aqv. Ninh gorngv hnangv nor oc. Yie se gorngv deix jienv naaiv bun taux ninh fun-faqv naamh nyouz yietc zungv 12 fingx mienh dauh dauh bieqc hnyouv. Ninh gorngv ninh fun-faqv naaiv benx fin benx doz nor, daaih ninh buang joux waac liuz aqv, haaix hnoi mbuo daaih benx fin benx doz aqv. Sin daaih naaiv gorngv deix jienv naaiv buangh taux mbuo yietc zungv 12 fingx dauh dauh. Sin daaih ih ndorm nyei waac yie teix duqv tengx ninh douc daaih. Haaix dauh oix sienx yaac sienx, mv sienx yaac mv benx hnyungv oc. Yie duqv tengx ninh douc daaih jienv naaiv. Ninh nyei waac se ninh mbuo daaih nziang jienv nyei, yaac sin daaih duqv gorngv gan jienv naaiv mingh. Sin daaih zien waac douc daaih bun jienv meih mbuo. Haaix dauh oix sienx wuov deix daaih ei jienv naaiv, mv sienx yaac mv benx hnyungv. Yie sin daaih tengx ninh gorngv deix jienv naaiv, gorngv taux aengx dopv taux naaiv, gorngv wuov Facebook nyei mienh, haaix dauh meih mbuo tengx Tin-Hungh douc waac nyei mienh, tengx ninh borqv jienv japc zaangv, tengx mbuo borqv nzoih doh mienh japc zaangv, dapv Facebook muangx waac, zipv waac nyei mienh borqv nzoih mbuo siouc nyuonh japc zaangv bieqc mba'hnoi lunx nyei jauv. Tiuv mba'hnoi ziux nzoih meih mbuo japc zaangv. Gorngv mv haih gox nduoh ndongh nduoh doic, mienh gorngv zaangc yunh japc zaangv, zong yunh japc zaangv bun mbuo ziangh nzoih. Mienh gorngv fu'jueiv japc zaangv bun mbuo ziangh jienv. Mienh gorngv doqc sou dauh dauh fun-faqv naamh nyouz. Mienh gorngv cong lienh lienh liz kuaix qauv hoz hnoi, ninh mbuo nyei fun-faqv yaac haih ndaix. Ninh gorngv hnangv nor oc. Sin daaih bun mbuo nyei mienh dapv nzoih mbuo kuv nyei mienh. Sin daaih yietc zungv hnangv nor gorngv deix jienv naaiv. Liuz norm Facebook mv baac naaiv ndaauv dien nyei, nziex zuqc bun yie dauh naaic njiec tix dapv deix. Sin daaih gorngv bun wuov m'naaic mbuo, sin daaih borqv jiex m'naaic mbuo, mbuo japc zaangv, nduoh ndongh fu'jueiv japc zaangv yietc zungv bun mbuo. Sin daaih gorngv wuov tengx ninh Tin-Hungh mbuo dapv jienv waac, bun jienv ninh fun-faqv naamh nyouz mbuo yaac maaih gong-daqv zeqc buonc nongx. Yietc zungv ninh fun-faqv dauh dauh mv gorngv yiem njiec haaix bung haaix louc, yaac maaih nzoih ninh tin-fingx deic sokv ziux nzoih meih mbuo, buv nzoih hoqc nzoih 12 fingx Iu-Mienh fun-faqv naamh nyouz, dauh dauh bun mbuo baengh orn, dauh dauh mv bun maaih zei mv bun maaih naanc, zeqc naanc bun ninh gorngv wuov torngx cuotv dauh dauh nyei buonv-sin dauh zaangc, dauh dauh sin heng, dauh dauh cuotv kuaix, dauh dauh zueic yaac orn, dauh dauh gorngv wuov guaav fun guaav faqv, dauh dauh gorngv wuov cong-mengh hmien hlix, daaih cuotv mbuo cong-mengh cong-douh, cuotv mbuo mienh maanh baeqc fingx. Sin daaih gorngv jienv naaiv bun taux meih mbuo yietc zungv buang gitv 12 fingx mienh dauh dauh baengh orn, maaih ninh Tin-Hungh fing, maaih ninh Tin-Hungh sokv, maaih kuv fing, njang fing, njang sokv, njang doz fing, maaih nzoih beix koiv luangh hungh deic fing deic sokv ziux nzoih mbuo 12 fingx. Naaiv se daaih dorn, da'naix nyei dorn, beix koiv luangh hungh dorn naaic, da'naix dorn naaiv Bienh Hungh naaiv, ih zanc ninh Tin-Hungh, nzuonx yangh Tin-Hungh naaiv oc. Sin daaih gorngv deix bun mbuo mv dungx la'kuqv jangx jienv naaiv mbuo nyei zien hungh, zien diex, zien maac. Sin daaih gorngv bun mbuo yietc zungv mbuo dauh dauh baengh orn nyei naaiv mingh nyei waac dauh gorngv nzengc mbuo naaiv buang gitv dauh dauh yiem longx.